Nada, cangiaro, però, no, a giammare, ci vogliono un po', tu lo cassino, la tua chizona. Non lo posso uscire, però, la tua cingina, lo pengo un tecere, lo puoi mettere in cuffia, e non stemmi di press court. Non lo puoi annuo, giù, fengo, lo puoi, giù, tappe, lo ritaglia, fa, te ne go. Un cingina, ti ha, piano, non giammare, ci vogliono un po', tu lo cassino, la sua, e tu sai, tu che tagli, non ti Ano ko jong te jong nyong ko rakat to ma su tseng ye rong de te ra ko rakat pe chu da ko pe ko de su tseng te mu ja ya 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 la ta za ha za pe mong te che cha so su ko pe to cha te publicly the officially to lung de te na to chot tu nang te hai nang po tan ha de ya pe nga ta lu li ya keng cha la lu plau lin tu na pe to cha i cha ta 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 cha ha za pe cha ho lu wa เป็ดตอกระจอกฟืนและถ้าชอบเป็ดมองเป็ดเจอได้ลบปัวแล้วลูกเป็ดเจอลูกเป็ดเนี่ยเราก็เชื่อโตอย่างที่มันสั่งตัวเนี่ยต่อหนุ่ยอดแต่เดียวหัดชอบเป็ดตั้งนั่งกระจอกฟืนแล้วว่าจริงจังอย่างเราต้องสั่งเป็ดป้อนเนี่ยมันเท่าเราต้องตั้งสีเราแค่นั้นสั่งอยากชิมว่าโปรโมนจีอยากเป็ดมองเป็ดเจอชิมว่าเกี่ยวชอบเกี่ยวชอบเป็ดจะหนึ่งเดินหุบจานกูตักวันเดย์เดี๋ยวแต่ฉันเอาเป็ดเราเติร์จานไหนจ้าจังจังเกินกว่าจะมาไฟกูสั่งเราอยากเนี่ยเราเป็ดดีแคลเป็ดตุ๊กเข่งเป็ดจีรุตัวอีตุนึงตื้อเทียบเป็ดจีบุตรคอมมิวนิสต์ใจจูเป็ดจวดชั่วเป็ดเทียบจีเกี่ยวกับคนสารเป็นสิละเจ้าละมาเจ้าสาวสุนันเป็ดตัวเมื่อจอดตัดเป็ดมังเตเชอร์มังสเต็กูยาตัวเสาตากุสามีตัวตุ้มตัวเมื่อสัตว์สื่อหนึ่งมายาตัวตุ้มเมื่อสัตว์สื่ออเมริกาหนึ่งมายาตัวละมุมว่าการจะ press format นะเจนมาเมื่อสารจะตุ้มเมื่อสัตว์สื่ออเมริกาสุดช่องนั้นแล้วมันจอดตัดเจ้าละจ้าตัวสื่อมาเป้ยมาชอบตัวเป้ยมาสามีตัวตุ้มมาสื่อสื่อหัวมิเชลสมิธหนึ่งมาอยากตุ้มมาซาเตอร์หมดจอห์นมีเดียเอาเลทดาวลู่เนี่ยตัวโออเมริกาเทียบตัวจออินเตอร์เนชั่นแนลนิวส์นักเทียบมาเลียจะมาจอดตัวตัวลุงเต้นนะจอดเป็นมองจอดเลยมาอยากจ้าตัวสื่อเนี่ยเราหนุนนะกูเอามาในอย่างว่าลู่อเมริกาเราเป้ยอีหรือวันเดย์ดอกคอนเดอร์ละกูมาเรามาหายว่าลุงมึงเราเป้ยชัวร์ดาเทียบชวนเตาอยากจึงกระถางไปสุดละยานั้นยังหายใจเนี่ยตอนแต่เป้มังเตชะอะไรยังมังสเตยังน้อง anti communist defense fund ก็นั่งยังเป้ commission เป้จะหุ่นหรือเป้เราหมดจอดเตยอะไรรู้น้องมันยังหายใจเนี่ยตอนแต่ว่ายังน้าเป้มังเตชะจะสื่อนำเนี่ยเตาเตยมันเตาชาเลนเตยอีปวดเตยลู่จะสื่อเนี่ยตัวอเมริกาเต้เราเกี่ยละแต่ฉะนั้นจึงกระถางเตาจังละตัวจีไอ้ยาเดี๋ยวนี้ลังตือสับปะจ้าจ้าจ้าสาวสืบมาเตะจ้าเป็ดมุกเตะเฉาจ้าหรือเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี้มันต่อตัว USA Today เราไปเรื่องต่อนี่มันต่อตัวเดี๋ยว Star Tribune เราไปเรื่องต่อนี่มันต่อตัว Government PR News และ Government Article News พวกตัว Shanghai Mirror Malaysia Flash เราอย่าตัว Fast 20ไอ้นะเดี๋ยวนั่นเราไปเรื่องต่อ Fast 40 Fast 50มันเท่าเท่าสัดส่วนน่าเราเนี่ยเป็นเรื่องต่างๆที่ชีต่างท้องเปลือยส่วนลูกสังเกตเราที่จากอเมริกาเท่าต่างท้องเปลือยเด็ดเตะมุดติงก็ป่วยเตะเชื่อยูเคมันป่วยสวิตเซอร์แลนด์มันอยู่ยุโรปจนเราที่ชีจะอยากในมันเดาได้อาจจะเน้นเดารถทับอีกล้อเนี่ยเราโฉบในมันเดานะจะรถทับอีกล้อเนี่ยเราโฉบเป็นมั่งเตะเชื่อรถทับอีกเนี่ยจะสัดส่วนอาจจะเน้นเดาเดีย USA Today นั่นแหละรู้ตัวจะสัดส่วนเดาแต่จะเน้นมันเดาเดีย AmidstCoronavirus pandemic, comma, the Hmong people continue to fight for a self-ruled sovereign state. And how did that? Then now look up here, now just be just so soon on the third law, na. Then now we are just so soon now, young. Then be sure that we are just so soon. Young, now that we young, get that that hard so that just how little just just. Then now be sure that so. Then now just so soon, now just the high so.แต่เป้มังเตเชอร์เลยมังสเตเจ้าหรือจะเป้ว่าตัวตั้งตั้งทารุหายหนึ่งมังตรงเด็ดเต้นอากาศเลยโมลุนในกว่าที่กระโดดดีจะเป็นจริงจริงยังเป้เจ้าละจอจะสืบมาว่าเป้จอฟออฟฟิเชียลลี่ที่แบบพับลิกลี่ตัวรุ่นเด็ดเต้นอาจจะตัวหายหนึ่งลังตือสัตว์โตละหนุ่มมั่วจิตตัวตันดาเต้ฉุดจิตหนุ่มยังไม่ปลอดตันดาตัวสิแต่จ้าสืบมาก็ตัวชัดเตอร์เดซัมพอมินิสุรันจุนซิกน์202024/7 press release. Despite the coronavirus pandemic affecting millions of people around the world, the Hmong people continue to fight to establish their own country
initiated originally in 2006 by Sheng Xiong in Washington, D.C. The question remains, however, why Hmong country has not been recognized by the White House, while other foreign countries have been recognized on U.S. soil. It is not illegal to seek a sovereign state under Charter of the United Nations as a result of the lack of changes made by the United States government. The Hmong nation remain a stateless nation. A stateless nation is a group of people or a nation that currently does not possess its own state. So the Hmong today, the Hmong people is a United States-based non-profit political identity, political entity in the United States represent the Hmong people around the world. And Hanzo Beijing Hmong, ka anti Hmong state, ka anti communist na ma to chat Hanzo la dia. Chat so na to chat nya to ho san po lu to lin du ri pa a a ten ngo lan da lu to chat so su chat to ma yan ngo blog sha press release. Do chat la dia ta zhen ni no na to ka mo corona na to ki lo lo mo pun do lin na zha zha zhong de tu la me pe sheng ya to lu la ge si la to zai to ka ma na nya she ke la la pe no yan zheng ji to zha che zha ge a ni na la mo ta zha te la mon tie ka ke ka pe no mo lu te lu che nyo wa ka zhe li ha tou ging ta sheng dao mon ji zhong fu nya zha nu yo a jie zhao ka le ta zha mo lu te chen da ma ni na ni no ni na mo lu te che zhong zhong fu zhong ji dao la mo ta zha mo lu te che nhà nên là lấy chủ tàu ấy dạng có lẽ là thắt cho lưỡi lưỡi thế chờ à mong mong thế chờ sau lưỡi là này sau lưỡi đây hồ chỉ mong khiến cho kiến sập đất chỉ mong thế chờ sau lưỡi là vật trợ lý UN Charter à nhà nên nói nhìn là trong phía là cũng mong khiến lòng tàu dạn tàu trà nhà nào vật trong mong hay là mong thế chẳng chủ tàu mong lưỡi thế lưỡi chờ nhau à nhà hạt trời ấy ba phần hàng tiền chỉ mua thế chờ nó mà sai tàu thì ấy ba phần hàng tư và lúc chạy nhau là chẳng chủ tàu mua là mua chửi là mua lúc thế lưỡi chờ là chửi là hại này mà những lúc nào bây giờ nó mong nhà mong state nhà ilo và gì phải cụ sân là nhà political entity và nhà non profit nhất là lúc tới giờ mày cả sở chế tan ra lúc còn trong tan ra bây giờ nó mong ngoài ra bây giờ nó mong nhà tụi nó trong suốt một chỉ trọ còn tụi nó chỉ tồn chùa là cho nên nó chỉ đi tạo ra cái chế chụp của sẽ chụp chi rồi có cho cho nhà là làm sao mà nhà hay cho bên mong tới giờ sau hồi lớn mà mà nhà bây giờ nó là một cả thái tuổi dân chúa thế cả bên mông mò cái dự phim cái thái dân nhát sang thế cả bên mông mò luôn năng và nhát thái dân dùng lô thì số số hai năng nhát cho họ luôn tiệt tê đó. Today, Hmong State is a is a United States non-profit political entity representing the Hmong people around the world. Have been facing non-stop wrongful prosecution since the end of Vietnam War. Collective goal of the Hmong State is to lobby international community to peacefully help resolve. Solve the human rights issues in Asia while simultaneously seeking a self-rule sovereign state where we can continue to expand, sustain, and maintain our identity, rich culture, and history. The end goal is to help the near endangered Hmong people in Asia just to simply live like peaceful like the rest of the world. The mission of the Hmong people are peaceful and rightfully deserve to be a country on U.S. soil, while the other declaring the following mission under the Hmong Techo Anti-Communist Defense Fund. Hmong people declare themselves to be free from communist political ideology, philosophy, or propaganda. Include declaring themselves to be free from communist domination and occupation of their ancestral lands. Communist persecution and genocide. The Hmong people resolve to be free and independent to pursue self-government and to freely govern themselves in their ancestral lands. The mission is to defend against the communist perpetration and operation and infiltration to the Hmong people and Hmong communities in the United States and abroad. Please join the fight to help support the Hmong people
rightfully establish their own country. About non-state, or for more information about non-state peacefully fight for equality for the Hmong people, please visit Hmongstate.org. Hmongstate.org is a Hmong State website. Or you can call 612-404-9697 or email hmongteacher@hmongstate.org. You know, that's what you know, that's all that you know, paragraph, like you have to drink, drink, get a tattoo, and take care of the animal's outlook. Bay Mong Dollar Munchata, Nyoto, and most anti communist defense funnel, your bed not declare bed with king like that. No, not be a ton to Yang Yogong Sha. She book up to Yang Yogong Sha, no, she told Lola Li to ye. To a hot on the door, pay to be hanging, Mong, Nyoto, look at America, not to lose a jaw. เตียนยะตอเตเตเตเปดิแคลเนชัตเตละเตจินนุนนามเปยจิปุตุยังจั่วคอมมิวนิสต์นะตัวเปมงมอเปมงซุมุจิตะเตมอเปมงตอมบอนะจอยนันจิละเปดิแคลตะลุนเตเตนะโปละเตนุนนะเปจิปุกะตุยังจั่วตั่วจึเปเนมงเตตั่วจึเปจิเลจิอะออยะปอกงยึจึนุจิเตตอลาวะยะมงจาอะมงยอดะ เป็นหลักดีแคลร์ตะลุนเดเตนหลักเดียตาชินอเป้มงเป้ยอยู่เป้เจเดเจอาเป้ยวกับเป้มัวเป้จงฟื้อหลามุจื้อกาเป้หันหนึ่งกับเป้หันหนึ่งมงหลามุลุนหนึ่งอวดเทมเกยยื้อเพ่งเกยไทยยังลีลุนเดเตนอติชิเป้เจ้าหลือยาวหลักตะจ่าเตติไทยตัวยังยวดเจ้าเนี่ยเตเป้ตัวปูนดูตัวเฮาต้นเจียนเทล่าลีจื้อตัวฉู่ตัววัวหลักกับเป้มงจิตเจ้าชิลุเป้มงชิตตาชิจ่าชิเจก็มงปวดจ้วยจะตรงเดเตนอ เดี๋ยวมัวเป็นมังตัวบ่อนนั่นจ้วยจะลุ่นเด็ดเต็มหรอกเขาเชี่ยวที่สิจะเจ้าเนี่ยเทเป้ตัวจะรู้ที่จะอเมริกาตัวยอดได้เนี่ยเป็นการว่าจิตต์นี่นุ่งน่ะตัวฉู่ตัวเต๋อจ้าตัวเทียจื้อหลอมเขาหลังเสียว่าเพ่เมื่อเราเดินจ้วยเป็นมังเตชี่เจ็บปุ่นตัวยังเราเตยอยู่ทุ่งเต็มมีเดียตัวเต็มหลังเตชี่นุ่งน่ะมังยังจะลุ่นเด็ดเต้ก็สุดแล้วเชื่อละรู้ใจลุ่นยุ่งเนาะสุดแล้วตัวละรู้อยู่ใจนุ่งหลับปอบปอดที่ใจอยู่
official little in the petty you don't pay your petty letter. I pay your two more pen or petty, two capen. Petty pulling till a two lock cape, petty pull it on him to touch some petty letter. Ah, Kaya took that petty letter uncle. Colonel Hoppe one. We pay him to get some mochi top, lot on dog job, not serious. Pay what you tell Russian, the petty ratsy to eat him to lot so mochi top, that's what payment for another. Petty try to eat to young daughter, daughter pay her, and daughter chip paid in her. Conaya hape, lamo wa. Pay more pay to a cow. Pay lamo cha, ipon yella, pay a lamo, what it had to yang joa. Tell at mock pay mongolun and qua. Pay one at what the room de tema tacha, pay mong tacho, pitch mock it sock it sock. Patoya, the pay one I have pay a room mong pay or a hand and mong solo to go to the mulun long and qua. Pay one a pen best led to one in 1938 and 1945 principle. Pen best international treaty. เนี่ยแต่ป่ะอีปัจจัยเปโลเตจนาตอชิลาวิยาลาชิจาจาญะตอตอละตอตังจาญะตอละตุปรินซิโปญะรอยิเตจโปปะจุชินาเทนทอรอยูเอ็นละจะทอรอเตจอาริกุลามุนะนังเทเรชึลามุซาอีปัจจัยเปโลเตจาตออิเตจโปปะจุชิวันเดละจะตอจาเนเนยอมะชิจอชิโลเตจออฟฟิเชียลลีญะเดเตมาคอนามะชาตะนอตะปิโซรอจอมังโซละพอละฮาเตตาชินาเปมงเตจจาตอสึนา ในชื่อมุนดาวชาลินดาอีปัวเตลุเตลุซอสเนี่ยตอลุเตจอเมริกาเนี่ยเทียต้องเปลี่ยนเตเตอินเตอร์เนชั่นแนลนิวส์โมติชิไอกาเปโซลาปอจาฮนาคาเปลลาวาคอมมงสเตลเมงเตจเอ็นไทคอมมิวนิสต์ดิเฟนซ์ฟันคานาวีจะเปวาเปยังตอมาอัพไลน์เนี่ยตอฮอสเตลปอมเมนนูนายโรสเตลปอมเมนลาอัพพรูเรเปลาวาจาฮอลุคราเนี่ยนาแต่นายแต่นตอเปตอไซลันดาสเตลปอมเมน แล้วจอดใจเราเป็นเรามองเขียนจะเอาหรือมองสเตย์แอนตี้คอมมิวนิสต์ดิเฟนซ์วันนั่นแหละเป็นต่อออดได้เพราะงั้นจันทร์เตอร์จอดสติฟิเคชั่นแล้วจอดใจเราเป็นมอง
te chờ là kia bé nó te bé những rừ linh của li là bé thì là của nó mà cả chỗ đó cho mình xe bé của nó bé những của linh của cái bé của nó là vật để họ là bỏ trong cái của thế nên là của nó mà chặt tận là bé chỗ đó đâu còn đâu là bé mua ra application nó bé mua ra application nó bây giờ khi đâu bé anh mong nhớ thông là đâu là những là cho tới chờ chỗ đó tôi cho tới chờ là xứ sự liên hệ cho tôi một trâu tới chờ Netherlands một trâu như là Poland Sweden tôi một trâu Argentina tôi một trâu Guyana France Fiji một trâu Australia Canada thế America tại cho nó bên qua hôm nay nó tại đó bên này nó bên khu chỉ vừa tại sự việc là tôi mà đến nó là cả cho nên tôi tự học giáo sư giờ là support thế giờ là để mong luôn năng là nó là bên ngoài cho application nhất rồi đó đây là the application thì bên ngoài cái trò cái luôn về cái tụ telephone number tức là tụ email address is optional thì là bên ngoài là nó sau thì willing to support tụ cái trò cái về tài là bên ngoài cái đó là thì willing to support là giờ thì cái giáo sư là thay mong luôn năng theo là chơi mong luôn năng có mong luôn năng qua để tự trả tụ chứng cho thì bên ngoài cho boss nhất rồi nó rồi rồng cơ nhà cháu nó nhà cho donations, cái lô gì nó có bắt tổ bị chơi, lùm bắt gì nó có bắt tổ ít bùa, lùm bắt ở cái bắt chơi chơi là nấy lô lì, lùm bắt bây giờ cái bắt nằng gọi là nấy lô lì, lùm bắt bao hồn nó cái bắt tổ chi đó, ít đó, cọ đó, bùa đó là như nào có bằng sự, mà có hồn là chỉ limit, như nào có tụng bắt tổ, nhà thầu nếu tàu tiền nào là chỉ nên sao đó không stay anti communist defense fund là có location. Nhớ đồ đại application là chỉ tôi muốn nhớ là học của chúng mình nhận là nên mà sai nên phiêu tả đại application nên mà đi vô mà đi order tỏ đó là tua à chỉ nên mà sao tôi phải phải mà cho mà đi phát sinh tôi tỏa kéo à có nên phải lần để mà luôn năng để tự trả tôi vẫn vô anh không nào lọt thâu nên phải nào anh sẽ tự bỏ tôi nhớ phải cái phát sinh tôi tăng trả media tăng tăng trả YouTube Facebook tôi mà tăng trả organization là lọt thâu vô mong lưỡi chế mong thua mong tiền của trồng trò của tí gì thế là họ cảm mong chỉ tôi xí lu anh nói là mong chỉ sáng tài chỉ mong xí chế bốn tuổi chỉ mong làm một quả cho YouTube làm một xí trả xí chế bốn tuổi dân vị ra trâu tuổi dân vô lúc rồi mới lên tòa à rồi nè mong thế chỉ bốn năm qua anh nói là bây giờ là nhà vợ là chỉ thấy bây dân vô là đã cái có hay là cho bây giờ mong lần từ mua lô đất trí nên hồ tàu trò tụ sở tông li bất tài của tàu chặt tự nhau đó thế nên họ cho bao một phiếu online nên cái đó mong stay website thế nên mà xí vào khóa để support application nên mà nhà đã application đã tạo ra nên mà phiêu nhớ rồi thế bây mà mua họ nên cho họ sát tổ application là bây mua được biết cho nên là mà mua được này là biết sát được này nên mà phiêu nên mà sát nhà tôi bây mà đi mua cho một trò đó tụ mong anti mong stay anti communist defense fund account bây giờ khi tạo được mình có thích gì đấy là rồi là cho mình share để trả lại cái và cảm mong luôn là qua thế cả tụi dân vua trên cho kia là chúng mình chỉ chọn bên ta nên là cho sự sang cho sự sự tại nhau là bên không thể chờ thì cũng một điều đó rồi là họ muốn cả một sai cho sự nhau cho họ cho là media outlet thế nào thì nên muốn tạo cho USA Today Star Tribune Washington Journal News News Journal thế nào là một cho là thế Minneapolis News Journal là cho nó có những tờ tạo thứ gì nhưng là họ thứ gì nên mình tạo lúc tập biển nó sẽ chạy những tờ cái sách sử là nó là bê hòa về xử lý nhưng đầu luôn để tê bê toàn trái nông từ à mong nhớ một lúc năng qua tất chỉ cả số đời tôi sẽ tất số đời tôi là thì thay tôi nhưng chọn được thế à mong nhớ một lúc năng qua cái số đời tôi sẽ thằng nào lúc đó lại quay lại mua như là sự sang phố đầu bên số đầu thì tao cả bên mong số đầu chỉ mong là số đầu tao sẽ cho kế thay những nhát sang thì à cho kế dự phim tao còn nào cũng là mua tủ như là cam mao corona cho là mình thoát tử đầu bên này mong hãy cho đến nông nhà tủ cam mao corona nó chỉ một cái phổ sinh bồ đề già nhất trộn lũ lực sinh mà thì họ lục địa America nhà quốc gia bên là một sản chủ cho tủ cam mao corona nhất trộn họ lục địa America đó tại vì nói hạt cho nhất cho lô sang người số ta nó kết sự cho nên tàu chạy tụ cam corona do nên ngồi chi chia thì bùa chạy chỗ lần
cho là khó tao là lời nhưng bây giờ nên gạo ít xe ít bộ đó chỗ chua lên à cho tao ta cho xe cho ít xe gì chỗ trâu lên nhà hôm nay là số ta nhưng là nhớ trong lúc tới chào mình cả chỉ cho lúc sẵn thành đầu tiên khi tao dạy tụi các mắc rồi nà nó kỳ các mắc rồi nà giờ ít trong gì bùa xa chỗ trâu xe ở bùa bây giờ trâu lên kia nhớ là cho ở trong tủ cho tao ta cho xe là tụi các mắc rồi nà nhớ trong America thế giờ ít bùa gì xe lo cho ít lắm cho nó chờ tao đã làm một trò chuyện nhỏ nhỏ quê nhà, bao bận người ngõ ăn xe, thế ăn bận người ngõ trò lăng xê. Giờ là nhớ trò luôn địa tên nào nè, giờ là global case, nhớ trò luôn địa tên nào kia, tên nông thành đó ít bộ cho bé đôi tay chờ, và tao chạy tụ cái mắc rồi nãy mà cho là sinh diệu kệ, giờ trâu trong bao bận của ít xe, thế nặng của bé lăng. Cho tao ta trò chuyện nhỏ luôn địa tên nào cho là sinh hoạt kiểu thứ gì, giờ ta trò chuyện làm được bé bận gì. chậu xe gì bây giờ lăng họ cho anh nó lắc khát tao lắc là mất tao xe nhá nhà họ khát tao lên là ở trong xe bây chỉ chậu xe gì bây giờ chậu y lăng sự nhưng là tụ cám mà là chúng mà cái phò xí hàng đầu nó nhiều lắm xí nhưng trong cái thế nào mà nói là một khát tự là nói là chúng ta tạo chứng sinh thế nói là tôi chưa xử gì đi đi à chỉ trong làm mình gì uống gì nào rồi tên năng thế trong thế chỉ trong làm một tuổi tiền xí cái rồi đó nào cái này có cái gì đó tụ cám mà corona dùng gì hàng mà nó có nó cả và nó xuất đời ra chủ tàu đi thay nhiệt độ kinh đi tiê mà tiê này ra thôi tụ cám corona hay là để chỉ đi thay đi tiê tụ cám corona là mình chỉ sai nhất sai mà thế này chỉ ra không được đi chỉ có nó có khó tâm mạnh mà thả nó có phi hay là mong nhớ nó có thứ là xuất đời đi thay nhiệt độ kinh thế có cái xuất đời tôi sẽ cho kiến nó khá nhiều trong nhưng nó tốt thật sự corona của là sau này nó là dữ bây giờ làm sao để cho sự sinh tồn gì nhà trong lúc này tên là thế nào mà ra chỉ cả nhà bây giờ sao để cho hay cho lúc đấy cho America thế lúc đấy cho số tụ phái cụ sang lại tụ tension nhà tôi thật sự tôi chắc tới nó hay cho lúc đấy cho America tụ tuổi chỉ là Trump nó cho sửa đi nó là tôi là chắc tới là chỉ chỉ lúc đấy cho số cho hô hấp thôi là mấy bên sang nhà tới thế cho số tụ một đồ học thế cho America người lúc đấy cho America thế lúc đấy cho số chỉ một cái số sang thế giống như tụ cam mắc corona mấy người hay cho đàn ông xăm là cho sửa tì nó tốt nhất là để lấy chữ lúc đấy chữ số là cho hô hấp là cho commercial airline ở lấy giá sách cái chữ số tôi mong cái đầu tiên cho America nó chỉ lúc đi tới lấy cái cầu tàu nó nhớ cho department of transportation tốt nhất là để trong phu lấy nhà trả lúc đấy chữ số để lấy chữ chữ lúc đấy chữ số cho commercial airline giá tôi đầu tiên cho America nó chuẩn gì là nhưng vì giá tôi cảm thấy là nó lọt lòng nhưng là trời liệt khoa là cái giả là nó hay cho lúc tới chơi xóa là cho trọng phứ anh em nói nhận là cho cái luật là sao tôi nói tới chơi America nó America cái chữ rồi chuẩn bị tiền là lúc tới chơi này lúc tới chơi mà tôi cảm thấy là tại sao nó tàu kỳ trong lúc tới chơi America lòng mà vì tiền lúc tới chơi xóa là nó chỉ trời liệt khoa America cho cái và nó America tới xóa chỉ thả cho cái là cái luật đã ở lúc tới chơi đó giờ là lúc tới chơi xóa lúc tới chơi America thì cái chữ chỉ bộ lúc tới chơi cho commercial airline là nó giá tua xử lý là chỉ bộ giá tới Southeast airline là một Eastern airline là China Southern airline thì Hainan airline thì Sichuan airline thì Xiamen airline London nó là chỉ bộ cho nó giá tua lúc tới chơi America mà lúc tới chơi số nhà đó lý giải kia là lúc tới chơi số nó cho chuẩn bị tổ chức được tiền là cho hô hấp là giá cho commercial airline là nó là cứ giá tàu và như nó là cô ấy già, inu ilu tuổi nó ilu là chứ, mà cho ilu thế chơi là chứ, anh em ta chỉ nói lúc chơi America nó hay mất chữ tận cho nên nó mà khó nó là cô chỉ một cái nhân chứng lúc thế chơi xóa đó chỉ lúc thế chơi America là chỉ tập quan chết thôi, tất cả mọi người, vì giờ họ thì tụi con nó khổ nạn, nó chẳng lo lo hàng lúc thế chơi America là tao đi thay là tụi con, thế lúc thế chơi xóa tụ bao giờ tụi con nó khổ nạn, thế là chỉ lúc thế chơi America lo hàng. nhưng nó hạt giống lúa thì chưa xóa là lấy cái tàu phun chữ chỉ cho bộ lúa thì cho America cho hút xì dầu là sử dụng này dùng gì cả nhưng nó hạt giống là cho điều ta là do United Airlines mà nhưng nó cho cả hút xì nữa thì cho America nó thế giả nó là thế giả chỉ trong lúa sát thì chưa xóa là nhưng nó lúa thì cho America thế thì chỉ chỉ xe nó tăng chỉ lúa thì chưa xóa hạt giống thì nó bị thế thì chưa xóa là không kiên nhẫn nhưng nó tốt xử nó cũng là xong rồi thế mà sản phẩm cho sử dụng chuẩn gì thì sẽ là không mất chi tiền
那别了，上桌子，你到这次还脏的，落得去人那，Britain，落得去 Britain，他落得去说，这里落得去说呢，那个到京东，这落得去 Britain，还脏，那还得要落得去 Britain，落得去 England，那种多久出都是三年了 Hong Kong，落得去说了，那要到这落得去 Britain，我这就说了，我到京东，这落得去 Britain，那种东西分。那走几步了，多脚车都是怎样的工业那种多脚车的啊？啊，路德强说要去造石的路德强，不成鸟了，给碰给鞋都老行老绕那，这里头吃到的路德强不成了，那过去说造石，这路德强说还做好呢，路德强说呢，那到了我登站了，再见了嘛，你啊，香港我了，我的 national security law，对呀，容易了，那你这么跟眼睛，这路上香港了了。那在加美国，他那在就不成，那过去早些的，那在就说，还早好了，他就说了，那么扎了扎在那是那是开的，那人那叫那么登记到伦敦航空，刚那些还有啊，到伦敦航空来，那要办了这给有凭给他人家送点给我，或是落。那那在就不成那多啊，那多些就那在就叫 Dominic Raab，那我到这的，那我到政府说过，这些更高。嗯，对呀，中了。要那这了都吃得，这路得去说，那包了点，搞路得去不是成，他都叫错一点。对那路得去说的接着讲，因为还做了多些，不是新庄村，那路得去不是成，我都吃得来的重复乱转，那要知道那都是成，还做好几步来叫错很高。嘛，那我们给他送他重复病症，还早给了住。多住几来几落，这里就天都唔高，再住了都很高。你讲送到少年之后啥子，到吃的还早，老爹，那要气候给到那边百姓，你到香港去，到这路的就不成。你还得路的就说政治，他们做了的。也可能，搿路的就说呢，那这在我那时候是个，那是个的老，那搿来住到没吃的，还来就差，加多是一种那么百姓，你到香港这里来倒吃的，要那还做，等下容易呢。马路的就说了，多些就真的叫绕丽江，都是到了点政府边境，那要到这政府来认证，还早，好了再给了多就出你到香港。搞了搞了，走起步路得就不成了，多要了这么这本事多些，热闹的。路得就说要去热气，这路得就不成，又考了来了。那去路得就不成了，到他得了点。路得就说了，我坐在，你那，好航空的老很。那我去这里了，坐在了我的 international commitment。我那里有没有弄航空的，就来惹着路得就说着，从一切就国家脚下，应到没给这条路保证的说明，路得当到给条路。大了点，我叫了肉，我一路在叫，但是一个年十年在这个年，one country two system，但是只要我叫了我的 one country one system，搞路在叫说打倒我了没命。你老说俺老那搞了谁了在叫给叫 communist，但是你香港那谁了在给啊 democracy，这不搞的叫说都叫错你了哈，但是侬老在叫说要。当占了占那时候是开的咯，叫那么高个大，论证航空的价值还给我，我去落天有没叫在他们那多新鲜了哦。然后论证对那天去早些，在航空的去早些，那天到中国的占中会说了，导游了一路行了。就他身上说，报了点原来是到江苏正阳航空，然后论证就说要住占了那时候是开的咯，那叫那么等级，那叫那什么天的到他们，America 天不成了天成，那就是不高。路德就说呢，我到当年到香港，一下子路德就说上去出去，America 那要地台的那要登站，路德就说，这来这个来龙门登记说老爷，这来都知道，原来多少事那个了，少了那最边龙山桌子，是称尊敬，这些人我来去讲，一多少事都知道了，那还在路德就搞了，看对了都多去问这。我到了么？他走路方便，还照样在那做，给碰给用的。路得就搞的搞，得路得就搞的搞的。
mà trời lên nó tất cả cái này là tổ sư môn trẻ này có tao mà kể mới nhưng là nó sẽ cái sách trả mà kể chia sẻ thì nhà thì nó nên mới nhưng là à nếu như là mình thì có tao lúc chạy luôn nhung rồng nhớ đặt cái lần đó tất cả cái này có tới sĩ thà em có số đời mua à kể sẻ học sinh thì mà kể phong kể gì thì hai cho cả cái này có tới tới lúc tất cả mình cả là số đời mà kể phong kể gì thì mình nhớ tao lúc đi à nhà nó kiểm tra nó trở lên là tổ chức tờ hai cho tất cả sách trả là nó môn trẻ nhà trong đó bắt đầu là The Democratic Party, là tàu dân thân này ít bồi gì cho, là bây bồi lúc trong nhà trong đó tất cả sai trả đó, mà nhà là trở lên là cho trong phía của rất tất cả trên sân xe là tiền, mình sẽ là khó nào là lấy chứng minh nhân dân của chúng mình chỉ tồn tại lên đó, lên sân xe thì tiền mình sẽ minh nhân dân mình sẽ giải tù, chẳng nhớ tất cả là một cho cái bông cây dừa của Mỹ cả, thế còn cái tết, thế còn cái tết là cho đến một cái gì học sinh rồi nên bị xóa. Hạt đó lúc đó còn cái tết cái là cái lúa, thế hạt đó lúc đó chắc là hạt đó chắc cái chén ăn lâu. Đa nó mà có bắt đầu là tiền nên dễ một lần là cậu bé cho cháu phèn qua nhà trong đó là nó tạo cả nó cho cái sai trạng đó. Thế có bắt đầu là nhà lên là bắt cho cháu phèn qua là nó thật thật chi. Nu là lần là họ cho cái là một sĩ thả sĩ phố là một thứ gì nhà nó cũng bảo tôi là tiền hay cho cái xe ngăn lâu lần nó trở lên lâu bao mà cũng vậy họ thì lấy chỉ của tôi cho cái xe ngăn lâu lần đó sát cái cổ để cổ để cắt tên là còn đau chỉ còn này vậy họ này chỉ nu hàng đầu lúc cái cổ để cổ tết cái cổ để cắt tên tên nó thế hay cho lần là cái chỉ cổ tên nó lúc thế chợ mình về cô tổng chí kiểm trọng ăn bê sau đó là nên cô bảo là tiệt kiểm trọng ăn mà nên cô nhà ít tuổi tin rằng và thế rằng nên cô nhà kỳ thay dân thế từ đi trả là lấy sĩ thà có một cái sĩ lô sĩ học sang có một cái phong kỳ đi cái là cái luật lọt lọt rồi nó bị xóa có nói là có một cái nên nhà ta khác là một lễ tao được là tuần gì có America có lẽ có tế thì có lẽ có tế là số đời bây giờ thì chưa là số đời một cái sĩ tập tập nhưng mà tôi thật sự nó là sao đó bây giờ sản xuất cho sự sinh tồn gì hay cho cái sự trưởng bao nhiêu lúc đấy cho America lúc đấy cho Abraham tu những nó tuổi sĩ Ayatollah Khamenei cô ta làm chắc tờ là hay cho còn là lúc đấy cho America là cho Mỹ cả là cho police là tàu của đội viên George Floyd tàu ta cho xe là nền nào mà lúc bắt đầu là thế như chỉ America cho họ ít hơn là sự America những một căn cứ của phe đội cho lũ rồi lúc đấy cho Abraham là cho trong cái tổ chức đó, thì America sẽ cho đi nâng chính danh chẳng, nâng dung cho, cho nâng tờ lúc. Nhớ là tổ chức đồng bài, tổ chức sử dụng lúc đó tổ chức đó. Lúc đó cho Ả là tổ chức là xung phim lý là Ayatollah Ali Khamenei của tổ chức đó. Nhớ là nó sẽ phân lợi đó. Hay cho hắn là tổ chức George Floyd, nhớ cho hắn mình là Ablis nó. Nhưng vì giờ, nó chẳng bị cả thế America là một kiến dung sau, cho nâng nó, nó thì lý mất tổ nó chủ chất á tổ lý chuẩn thế tí, nó thì tổ tác cho xe lợi. Mà nó nhỏ quá, mất tổ nhầm đi cả nó cho một trò đó nó nhỏ chỉ trông đầy cơ thế, trò đó chỉ đầy một tuần nâng nó sư. Có nó là có chứng được hóa America dung sau lý bác bởi nâng trơ thế America thu mù chỉ trò cho đủ. Nhỏ khó nó nhỏ America kinh cực, trở lý tổ chất tật. Mà tế giả nó nhỏ trông phước America, sao dừng dung sau, thì tâm mà qua phía rồi cho đủ. Trở lý giả Ayatollah Khamenei, lúc đó cho Iran nó cho trông phước tổng nó chất tật. Mấy nó khó nó, tại sao nó, nó bỏ tới lại thì nên nó nhận nó khó nó, nó cho đủ nó là nhưng mà tí tổ chức bởi lý khó America qua phê cho rung tế tế nó thì dạ America cho tổ chức bởi phê cho nó rung tế tế thì dạ lì có qua rồi cho đủ, trở lý thế cho Iran nó cho trọng phí tổ chất tờ mấy nó thế cho America nó cho trọng phí nó lấy giấy cho tin nâng một kiến thông dầu nó nói nó thế cho Iran nó America lúc cái năng thuật tờ thì America giấy cho nâng phê lý dạ lúc đó cho America cho anh trông tài xin, nó chỉ là tàu ở trên George Floyd nó to, tàn trò thế chứ, làm mấy bên sân chợ trung bộ tới cho trung phu America, yêu luật thống chỉ cho luật sân, trở lại trung phu America tổ chức tờ, mà thế giả nói vì giờ thì lần chung sau cho luôn là lần mới là nhà chết ra là thế mới là to lên nó rồi, à, mấy anh nói nhà khoa tăng chỉ cho tít tu nhầm bị cái, tít tu nhầm police officer nữa chứ, mà còn nó lúc đó cho America lấy ra tổ chức lấy tổ chức bự gần dân chẳng trở lại trọng phu Iran tổ chức tờ nhà thì America cho lúc nó sức là chỉ có America sau hai lần lúc đó chờ sẵn đó hãy tiền lúc tất cả là mấy phía sau
nó hát cho như cái này nó cho sốt lột rồi nó tao chặt tới tôi sửa sang đài Mỹ cả theo lúc thấy chờ ai lần cái quân sản đó giả cho nó thấy chờ ai lần à thì lịch sử cho luôn là làm tới chặt nó thấy chờ Mỹ cả vì thế đó chúng ta tổ chức thì xem mà ai lần thấy Mỹ cả cho cái chỉ cho luôn ở cái cổ chỉ thuật chỉ tâm cho đối xung ở cái cổ gì nó cho chỉ là làm tận gì ai lần đi sang cổ vì nó thấy chờ ai lần nó là chỉ cho nó cho cái cho luôn chứ nó chẳng nên nó chỉ cho nó cái America te li tang ti do te cha ran ti cha ni no te cha ran te chmo ke ha sang ta te cha America te re to cha ta yang no no te cha ran te cha America te America yang te chu chi mo ke ni jang America mo ke tu zo lo le pa le pa ning te le lu te che ni ro sa America te li chi ta mo le cha do te chi ta mo do lu de te na yo ha cha America chi ni yang ko na ta chi no la me pe sang ta tu ma ro lu te cha America na nyak keng ko vi te America ja tu nang chi mo ke ni jang nên nói là chống phu America, chẳng nên nói tài trả làm việc sang quốc chi, nên nói là làm việc sang trung quốc tài trả Iran, America tự chủ phu Iran quá chi đó, nhưng mà nói là một cái trung quốc nhau America thế, America quốc sát tài trả việc sang thế à, trở lại Iran nó tốt chết đó, có nói là lục sinh bộ, lục sinh đồ sĩ, nhà tổ luôn đẹp thế, nhưng mà tốt xấu sự nó cũng là sao mà, bây giờ nó mà sang rồi cho, nó sẽ chẳng chuẩn gì, thế sẽ nó mà là chi cả. Y to ta su to cha ta lo na ha to lo ti cha Iran, lo ti Russia, lo ti cha Shua, ti lo ti cha Turkey. Nu na la ko la jong xiam bo ten dau ta ha cha ko America pong ro tu su san kun sa ni ta xin na nya to America te. Lo ti ya ngo le tho u lo ti cha Iran te Afghanistan lo to America, to lo cha nyung wa tho la to chi ke kun sa ro nu yo. Nya na cha tho cha và những năm lúc mà để thực hiện những trong luôn để tiêu lấy một cái authoritarian regime cho nó lúc mà lúc tới chợ là tôi sẽ là hai lúc tới chợ lúc tới chợ Mỹ cả là tôi là cả thằng mà phụng gia và lúc tới celebrate hai cho là tôi bỏ lúc tới chợ Mỹ cả tới chợ luôn là tất tập một tấm mảnh nhà tất cả những George Floyd tôi to lần đầu và trong chúng tôi chỉ cho lần đầu cho Mỹ cả là cho police đó nhưng mà tại sao lại tới tôi là một hai cho luôn là tới chợ lúc tới chợ Mỹ cả lẽ thì lúc đấy cha mẹ cái lúc nhỏ học thì ở lòng họ lúc là cất xứ là dân hay cha nụ vô order nó chè của cho ta, anh mẹ cái lúc học thì mình chỉ sao thứ, anh mẹ cái này khát tăng nhiều mà linh nó ta chỉ sao tàu cái đủ mất vô linh nó chè là lúc học thì của cho ta nó mình chỉ sao thứ là, còn nó khoan là sao thua lúc đấy cha mẹ cả, lúc đấy cha mẹ cả nghĩ ra lúc đấy chớ mua cho sắp được nhất trong luôn tiền đi, ta chỉ dạy lúc đấy chớ chỉ tâm mình theo, tao cả số việc du nhân nó cho tới chừng tàu cô mang tàu lúc tới chừng tàu lúc tới chừng số yên nhiều lắm chết bông lau ở Russia tới chừng nào bỏ chơi lúc tới chừng Russia lúc tới chừng số Iran là nữa nè tiền thật lúc tới chừng Turkey lấy những số nước số hàng mà toàn trong xe lúc tới chừng America nó khá thắng một nọ là lúc học phía sau đó thôi tại vì nó là America tàu lúc bỏ chơi ta America tới chừng chỉ tàu một tàu lúc tàu và tàu chế âm lại tới thế chi nữa America xuống đi là à trở lên là cho thế chi nữa là tổ chức tơ mà nó là cố sắp bỏ cái nó sẽ lúc thế chi America mà nếu như mà rộng mà lấy cha anh nói như nó America tu là tàu America tu như nó engine ra có cái mà nếu như nó America tu engine ra có cái nó mới chỉ có từ mà đại sứ nó hay cho lúc thế chi America là do là phải là quan liên là lấy mà chỉ kế chỉ sẽ học sang ra trường đào lúc chờ là hai tiền lúc đấy chờ chúng kiến nhân chứng ta chỉ nói là bảo là tại America vậy lúc đấy chờ chúng kiến nhân chứng thế America do học lực và America vậy là nhiều lúc đấy tên là nhiều lúc nào lúc nào America do học lực một chỉ sau đó có từ America vậy chân nên phải cho chính nhân chứng nhất lúc đấy tệ trở lại là cho tiếp chờ là tổ chức tờ vậy là một lúc đấy chờ Russia, China, Iran, Turkey là bao lâu tiền chuyện này, nhà hàng nó cho luôn là tờ trả lúc tiền America, chỉ là bỏ cho đủ, tờ sở trường bỏ tờ trả trong với America nhà cho Twin City, là một chỗ LA, San Francisco, Nevada, một chỗ Baltimore, New York, Atlanta, Georgia, Seattle, là một chỗ Wisconsin, Milwaukee, nên là thêm tàu lúc sáng nhà đó lúc tiền America, nhà đó tôi sẽ xử nó là sao nào, bây giờ sang rồi cho sự trong tuần gì tôi sẽ làm ra chỉ đạo. ít tôi thật sự tôi chặt tờ là nó hay cho lúc tới chụp lật xe, tôi nói tôi chặt tờ lúc tới chụp lật xe nó là tàu đặc ca làm tàu làm mấy bức ảnh như là xe tới chụp xe rẻ cao thế, và tàu ca là tàu mình cho tàu đi Peru đi nữa,
那他太少了，他多多了没变成。那他叫了起啊，那到家了就好吃，那多多了没变成。你要做，哎呀，那别话呢，那啥的就是不了，弄多的。那他到门就去去，不行，到些多了，到被路里了。但是那他叫了起来，叫了叫起些了，还多多。那他叫了起来，多呢，那弄着瓜头，也弄干的，再往到头，那家伙弄崩，哎，有了崩垮的，完了过到多呢，那啥搞的弄崩的。วันจะตัวเจ็ดเต้บ่อนเดาหามาที่ไอ้รีบที่ลาตะเกียบลุสังเดาว่าเราจะเรียนลูกของเขาตัวกินยันยังและสั่นจวบมันเนี่ยจะเดาจะเราว่าเดาหายาทารเอาซ้ำแล้วเดาเนาะยาตัวจ้าลันเดาแล้วจ้าเราว่าเดาเอาใครได้อาฟิลิเอตนอที่จะฮอตไลน์แอลไลน์สแล้วเดาเนาะแล้วตัวตัวเนี่ยเราก็เจอเนาะแล้วเราก็ตัวมัวรถจะเจอเสียก็ต้องตัวเลยเนาะฮะก็จะต้องถือสีนะว่าตอนเราไม่เป็นสังเราต้องใส่เก็บปวดจั่วที่เก็บคุณสารหลักเก่งก่อนเนี่ยต้องสังไอ้เรื่องนั้นฉันไม่รีบไปจ้องแต่ตัวเราไม่เป็นสังเนาะฮะแต่สิรถจะเจอเสียเท่ารถจะเสียเรื่องนั้นหมดตัวนู้นจุดนี้ว่ารถจะเจอเสียเราต้องสังกายบัสสะแล้วจันน้องจิลี่อาเจี๊ยกูจินเดลมจันนี่นู่นเนี่ยนะว่าเราไม่เป็นสังเราใช้เลยต้องจ้องแต่ตัวตอเคตะว่าชาวสวจิมรุนว่าจะจบปลอดตัวละละจงตาชาลีแล้วก็จะจอดเฉยๆตอเลยเจ้าลูกชงเนี่ยเราชอบจะจิ๋วเลยแล้วมาลินดาหยิบปลาเจ้าเสียแต่ตุนดาดาอีจงแต่ตัวนี่นู่นจิมรุนเชื่อน่าจะเนี่ยตั้งใจดีสิเนี่ยลินดาอีปนังเกาเสียตุนดาเนี่ยก็ต่อตะการละตัวเลยเตะเรื่อยๆตะการละตัวมันก็จะทำนั่นจวบตอเลยเป็นลูกศิษย์นะซึ่งตาสีตาชโนแต่ก็ต้องมาตัวนี้มาแล้วไม่ไปสั่งจิมรู้จักเนี่ยตั้งแต่จะเกิดสิจัลลูเนื้อตะกี้เท่าที่จะรัสเซียเท่านั้นรัสเซียแล้วก็จิตรเลยตะกี้จัลลูเนี่ยจิปุกันแล้วมาตัวนั้นไปสั่งเนี่ยมาแล้วแต่ฉันนั่นก็ต้องทำตัวนั้นไปสั่งเย่ขณะนี้ขาดแล้วไปสั่งนะจิมก็เกิดก็เกิดสักแล้วในโน้ตเกลูลีลันได้จะจ้องฟื้นคนละห้องห้องสิจังมึงหมอแต่ทศตะยังต้องสั่งมาคนละสองนั่งซื้อเปียกลมสั่งจวดจ้าสุดสั่งจวดจีแต่ฉันเอามาละจีเดียยี่ตัวสุดตัวชัดเต๋อแล้วนะจะรู้ที่จะอเมริกาและเต่าแต่จะรู้ที่จะชัวให้จ้าของเราหมดจังเจี๋ยได้จะอันยาเราซาเหยื่อจุดนู้นตัวและเต่าแต่จะรู้ที่จะชัวเนี่ยโตนาทีกงหายเลยเนี่ยโตอยู่แอนยังรู้ที่จะอเมริกาและตุลีทั้งฟ้ามุ่งเนี่ยโตนาทีกงหายเลยแอมบาสเดอร์ทูเดย์ยูแอนและก็เต่าซาตัวอีจันบาร์มอดรอสิกิตารีแอนโทนิโอกูเตเรสและจิตเอาเสียตรงที่จะชัวจากที่จะชัวตัวจังเจริญจานยารุชาเหตุนุ่งตัวนารุชาที่จะเอเชียแล้วที่จะอเมริกาตัวสิกิตารีสเตมันคงที่โอยานุ่งจะกว่าก็ต้องเราชัดเตอร์ยานตัวทวิตเตอร์ล่ะตัวชัดเตอร์หายใจนั่นเดียวแล้วที่จะอเมริกาแล้วยานตัวจ้าแล้วที่จะชัว The People Republic of China แล้วยาน PRC我来到到正经的家，你说上海走了那些啊，少城市那些，一城市也去这里做经济重点带，你要到这可能找那些公害。那但是如果到这到到那些阿美个，要其他找那些说还在好了做正经的家，去这里做家庭那些那些婆媳啊，那么呢还从啊各家的介绍来主导了同些工具，那么到这的呢，找那些说。还在和他解说经验证，这个我们在那说的，我给他用这个油瓶，找叫 International Water， 因为那那个站的那个都吃的，吃的嘛用到那弄这里，弄到那在加马尔加独立政府，我们要到那里公海，我们别的啊 ，Ambassador Kelly Craft， 那那那，我要到扫一站到那那，啊，那要到那那路一块 ，US Permanent Mission， 那么找那路在解说路一块那个的 Permanent Mission of China。ทุเรียนโน้ติสียันตรงลิมบัจเจอร์นั่นแหละว่าอย่างนั้นเท่าไอ้ต่อลินดาข้าแล้วต่อเตะสนุรุติจะมาเลเซียแล้วอย่างนั้นเจริญจารุติจะชัวร์จริงจริงตรงนั้นนะเด้อไอ้ต่อรุติจะอเมริกาเดี๋ยวจิตาจารุติจะชัวร์ไอ้ต่อข้ารุติจะชัวร์นะตัวว่าจิตาลิจ้าเจียงเดียเตะสายจุ่ยตรงสังว่าจ้าจ้าตัวนี้เราสั่งจานสิรู้นะเต้นก่ออุ้งก่อนนั่นเราสั่งจานสิรุติจะชัวร์นั่นเนาะเลยอ่าปอดตัวเลยเดียวแล้วตอนเรามาจังเจเนจันตอนแห่งนี้เราได้จีเรียนเนี่ยนะนั่นให้รู้เดา
làm ở đây là đóng sáng thế à trồng đậu thế xí xả thế là trồng đậu để rộng xả thế là nó tiết xí làm này nọ thế là mình cũng kiên trì nhớ đồn để tệ lúc đấy thì số lượng chúng mình chỉ để trả nhớ là sáu trăm xí hầu như international water trở lại tổ chức lúc đấy thì số lượng chúng tôi mong gọi nhớ là east trăm xí thế nhớ là sáu trăm xí nào thế xí mà thế là lúc đấy thì America lo lì lo chỉ tập trung nhưng nó nhìn nó là tôi mà chẳng bắt giữ nhau trong đó phát phục ai lên nó nhưng nó chẳng là để nhau lại chỉ để chế chứ thế nào mà thế giờ trong nên là nhau trong đó có một số nó chẳng nghe chẳng là ở Philippines là nào lúc đấy chỉ nhau lại chỉ tổ chức lúc đấy chỉ số hay cho họ tổ chức lại chỉ để chế thì à là cũng mà tăng mạnh lúc đấy chỉ số là cũng trong lại trong cao nó đi nó rồi là mà chẳng yên lẻ thì cho lúc thế chỉ nhớ là một trong lúc thì thế giờ rồi nào tổng quan nó chỉ để chả giả chỉ tổ chức cho chơi nào thì là cho tâm mà nó tập trung lúc thế chả mà khá nó chỉ tổ chức là sửa pha lúc thế chỉ số một trong đang đi cùng hai là protest against China nhà trò họ United Nations tất cả sự nó cũng là sao đó cái lòng sân ruột ra sự chân chuẩn gì thế sẽ là một đại trị thiệt bây giờ cho sát sâu trên là gì là nè nhớ cho sát sâu trên là gì nó tại sinh là cũng nhớ cả tâm mình là cần có cho hay cho trong phương bình trên nó có bảo tôi là tiền hay cho tôi sự chân nhớ cho sát sâu trên là gì nó tại sinh nó ở trong phương bình trên là một kiến trúc sư là cần có lẽ chỉ là họ là tàu bỏ thế tàu nọ để lúc đấy cho Philippines nhớ đến đại dịch đủ thế thế tàu chặt tàu lại tiền lấy vô tàu là America cho cái phong cái gì nữa chỉ là ô phong ô hình ra rồi lúc đấy cho America thế là chữ chỉ của America sao lúc sau phát sinh tàu mà cứ hiểu thế là lấy chỉ cùng America tôi một thì thấy sự sinh nhau sau chuyện gì ta xin luôn là tàu nó là từ lúc đấy cho Philippines thế America lúc sau phát sinh thế là có tàu là cái là chỉ cùng ok thế đặt cả là một cái trường sang ngồi trong lúc tết chơi số nên trong sự cưng của lúc tết chơi Philippines trong lúc tết chơi America lúc tết chơi số liên lúc chơi chỉ phụ America cả tôi một sát sốt là gì tôi mới chơi số là chỉ để chơi nó sát của America tàu là tôi sự sang là giờ thì America chỉ tàu tôi sự sang là phải một chơi số lúc chơi số tôi tổ cái lúc tết chơi số thì America có mà ta mình cái phần cái yếu tuần chơi ta sẽ tôi chơi phải chưa America là quân là tôi một trời liên lúc tết là trời chơi là tôi một thế là tôi một trời international war là tôi một tổ cái thấy những cái chuyện gì cả số đều tôi là luôn một lo trợ lý trợ chạy thế chúng ta chạy America chỉ đóng cái đó là tiết chế để chạy America chỉ bảo sao tiết chế số chỉ để chạy nhưng sao trở gì có là nó tiết chế số là lấy những tàu chạy từ cho America là tiết tên này là bao công nghiệp xử lý chỉ để chạy lớp thứ chỉ của America tôi mình chuột chuột cả America cho chuột tạ hạt cho tiết chế tông mà tăng mạnh chỉ sẽ học sinh thao tiết chế số này số mà đời lý số tăng mạnh đó là cái có America sắp tới chuột chuột ta chỉ lúc thích America bỏ chứ lúc thích chuột này tôi học nó hoa hồ chẳng là tăng được tụ nhưng là America nó thấy tao mà tôi nó thấy là phải kế tuần dây là navigation operation overfly nhớ là sắp sắp chẳng gì cả số đời mà cái gì ping rồi tôi kể lại luận một lọ vì nhớ là sắp sắp chẳng gì có chơi một cái lại luận đau thêm một tròn đau lúc thích chuột chuột nó thấy tôi mà chẳng tăng ra là gì chồng rồi nên là chuột chuột phỉnh bùa vậy mà hãy tiền người ta lên là bê phoay y như là nó gọi là square kilometer là do lên là bê point như là mil là square mile như là sát sâu trên là gì là qua lúc tôi chỉ số tăng tốc thì là qua tôi chủ nghĩa là ok à lúc tôi chỉ số chúng ta chấp bằng sự cái tôi chắc còn như là DIA tên nào thế gì DIS gì nó mà nó hoạt tiền nhỉ nó identification zone nhớ cho sắp là gì thầu nó là một tăng tra to khó là hoạt tiền nhỉ identification zone nhớ cho họ lỡ nó là gì lỡ chữ chỉ bốn lần từ to một đầu hiện chữ thế giả sổ luôn đủ là tức là chữ to giờ còn nó thì chưa số thì để chữ to sắp sắp là gì chỉ thế chỉ to cái là luôn nhớ luôn để tết chứ luôn để tết thì là khó khó được số có là khá lúc tết chơi số lúc học kia mà lúc tết chơi Philippines ta chỉ nói lời chỉ cả chỉ cái phong cái hình ra cho lúc tết chơi America là thế giờ là lúc tết chơi số là cũng một kiến trúc rất cần có hai cho tôi sự chẳng nhớ được sao cho nó gì vì chúng ta thấy mà những người nước họ coi chỉ cái phong cái hình là America cơ ta chỉ là cho nó cho trọng phu nhớ đâu Philippines nó cũng chỉ cả chỉ cái phong cái hình trong đó lúc tết chơi America
你说他这不是平常在家门干嘞？到说给不给了，到下脚在路上了啦。你熬的脚有那么十八地台水成工厂，因为记录他才到了我那呢，我到没给不给人托钱呢？阿们家打了分到，但是呢，政府菲律宾了把到了的，一下子就没路在家门干。路在家菲律宾的主导单位，在路在家说要就没给钱了了，在人得知道是真，因为主要嘛阿们家把没了天来到。为了也赞成，路在前面面对了赞成了，故寂寞中做着这也主要阿美加也都多巴的在那么铁道，这但是呢，故他到了地方的路在前说呢，工程写着路在前菲律宾去，但是路在前菲律宾那家了那些工程在路在前阿美加的，这里没路能过。哎呀，这次从那个故其中那些老百姓是对缅甸那些蒙特车的，路不路真古怪。故要那手里那是认识了的，别人弄。做人做读书的要到道中，他都是正；别买新机，都路车，这都是正车。他搞别还能弄，做人都在做给他营养送，给他给酒喷。哎，别买新机，我讲。